Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗччен 2 уйӑх юлчӗ. Ҫӗршывӗпех суйлав штабӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ 17 кандидата ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен 15-шӗ халӗ президент пулассишӗн алӑ пустараҫҫӗ. Парламентри партисем сӗннӗ кандидатсене Владимир Жириновскипе Павел Грудинина саккунпа килӗшӳллӗн ку ӗҫрен хӑтарнӑ. Владимир Путин тата Владимир Михайлов уйрӑм ҫын пек алӑ пустараҫҫӗ. Чӑваш Енре Владимир Путинӑн штабӗнче пӗрремӗш лару иртрӗ. Унӑн ӗҫне президентӑн шаннӑ ҫыннисем, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов тата Чӑваш патшалӑх филармонийӗн ертӳҫи Николай Казаков пуҫарнӑ. Суйлав штабӗ общество организацийӗсемпе, халӑх фрончӗпе тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртнӑ. Владимир Путиншӑн алӑ пусас ӗҫ уйӑх вӗҫӗччен пырать. Ун хыҫҫӑн вара агитаци пуҫланать. Халӑх суйлава килсе хӑй шухӑш-кӑмӑлне пӗлтернинчен ҫӗршыв хӑш ҫулпа аталанасси палӑрӗ. Владимир Путинӑн штабӗ Шупашкар хулинчи Калинин урамӗнчи 80-мӗш ҫуртӑн В корпусӗнче вырнаҫнӑ. Кунта ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе йышӑну ирттерме пуҫлаҫҫӗ. Ларӑва пухӑннисем хӑйсен сӗнӗвӗсене те пӗлтерчӗҫ. Пур ҫынна та хӑй пурӑнакан вырӑнта сасӑлама май туса памалла. Паспортри регистраци вырӑнӗнчен инҫетре пурӑнакансен нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ҫырса пӗлтермелле. Граждан пуҫарулӑхӗ тата Яблоко партисен кандидачӗсем вара республикӑри штабсенче халӑха кирлӗ чухлӗ алӑ пустарнӑ. Ксения Собчак тата Григорий Явлинскийшӗн 2500-шер ҫын вӗсемшӗн пулнине пӗлтернӗ. Ытти кандидатсен штабӗсем Чӑваш Енре хальлӗхе сас-хура кӑларман. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев.